أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Sourah Al-Isra, verse 59. Signifikasion: E nou, Allah Taala, nou pa anvoy okenn sign exsepte pou met dan insan, sirtou pou met lakrint dan zot, e de set fason, zot kapav retourn ver Allah ar ibadat e ar obeisans. Dimans apre-dime, le 7 septam 2025, pou ena leklips lalinn. Angle dir eclipse, franse dir eclipse, me Koran non. Koran li dir khousouf pou lalinn, kousouf. Enn kote khe, enn kote kaf. Parski li diferan. Li diferan kifer? Parski lalinn pou limem, li pena lekleraz li. Li reflet lekleraz ki soley donn li. An angle, the sun, the moon, neutral, neutre, it. An franse, le soleil, la lune. Soley maskilin, linn feminin. An arab, non. Dan Koran, non. Dan Koran, ash-shams, soley feminin. Al-qamar, lalinn, maskilin. Parski se lamer ki akous e se lamer ki donn lavi par lord Allah. Me koumsamem soley, se li ki ena lalimier, li ki donn lalimier. Lalinn, li net reflete li. Sa zis dan kote lang, sa osi bann premie lalinn, bann premie lalinn dan lang la. E si mousalman pa le teti, mesanste, dezobeisan, li pa le pran so din kont, li pa le pran so lang koranik kont, li pa le pran lang so profet kont, be nou get enn kou atraver lemond, komie dimoun spesialis dan medsinn, komie dimoun spesialis dan zeni sivil, dan zeni mekanik, dan zeni nikleer, komie pe anbras Islam akoz zis enn mo, akoz zis enn prepozision. Bann ki oule avanse pou avanse, bann ki oule res an plas pou res an plas, bann ki le rekile lor lapant lanfer pou rekile lor lapant lanfer. Later dan so mouvman ki al mete, soley ensi ki lalinn, zot tou zot ena zot tras ki zot swiv. On dire zot pe flote, on dire zot pe naze. Me ariv enn ler kot, pou dimans la, inshallah, later pou pas ant soley avek lalinn. De ce fait, so lonbraz pou tom lor lalinn. E dan bann ler preske o milie di mwa, zordi nou 12, 13 par la, preske o milie di mwa, e pou ena enn lekleraz rouz lor lalinn. Me sa, li pa enn atre touristik, li pa enn fe, on va dire, zwa. Non. Enn takhwif depi Allah Taala, sa. Allah Taala provok enn laper dan so bann serviter ki anvi reflesi, ki so zom, ki so fam. Ok, enn dimoun dir, be, li pe arive dimans. Be, Kayamat pou tom dan vandredi, sa. To pou esper enn vandredi vini pou to met dan ibadat, me tou le semenn vandredi pe vini. Bann mousalman enn a lot pretann zot ena gran lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me otan lamour to ena pou li, zame to ena interese pou aprann so lang, lang ki Allah inn swazir pou avoy so Koran, lang ki so mama, li ankor ti zanfan yatim, inn avoy li dan Bani Sa'diya pou li gagn sa lang klasik. To ankor imazine, e aster la osi to ankor imazine. E pli grav ki sa, ena pa tro kone kot sorti, pretann pou tradwir Koran, alor ki li pa konn nanye, alif li pa kone. Alif li pa kone. Si pa alif avek fatha oubien zabar fer a, li pa kone. Li pa kone, mo pe dir, mo konn dimoun la, e li pretann li pou tradwir Koran. Lor ki baz li? Lor bann Koran ki deza existe. Nou dir sa pou nou met an gard, parski leklips soley, lalinn, li pa enn instan de zwa, li pa enn atre touristik, sa. Ena bann touris, ena pa touris, wi. Mo krwar zot, zot touris, malote, koumsa, expoz partou zot. Zot, on dire letan get, kouma sa apel, letan get leklips, letan leklips la fer, zot tap lame. Me enn sel kou, enn difil zaregne sa, Allah Taala ferm departman la. Enn sel kou. E si zordi mo ankor ena lokazion fer bonn aksion, a linstan de ma mor, kan mo mor, mo sans arete, fini. Masjid Al-Mizan anba, dimans swar pe organiz salat khousouf. E nou, nou ale, nou dir sa namaz khousouf, nou. E gete khousouf pou soley, khousouf sa, lalinn sa. Parski lalinn ki pou eklipse par lonbraz later. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sayyida Aisha radiyallahu anha dir ki kan ti ena leklips, li ti presipit li lor vites, rant dan masjid, enn namaz fer dan masjid sa. Dan masjid oubien dan lakaz, pa mansionn sorti ale. E si dan ka kot bizin sorti, la sorti. Namaz la ena de rakat, li enn sunna muakkida. Dan namaz, ena zis de kalite. Ena namaz ki faraz, ena namaz ki pa faraz. Namaz ki pa faraz, Li pa faraz, me selman Nabi Karim inn fer li toultan. Sa muakkida. Namaz leklips, li enn namaz muakkida. Savedir, sak fwa ki ti ena leklips, Rasoul inn fer. Mwa, selman mwa ti pretex, non, tro tar, dime mo travay. Me dime, apre dime, to travay mem tan. Mo dir, wi, kan travay, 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 ziska ariv dan Kaaba, ou bizin pran self defense, kouma pou defann kont pinision, kalite travay la. Me kan enn dimoun refiz ibadat Allah Taala sou pretex ki li okipe, Allah Taala ranpli so lame ar lokipasion ki li pa gagn sime ibadat. Mintnan, mo krwar inn fixe li pou 8h30 aswar, parski leklips lalinn, li ariv aswar mem li. Leklips soley, enn parti dan lizour, ena osi enn parti dan aswar, me leklips soley kapav arive dan lazourne. Me nou kontign dir trwaziem fwa, li pa enn atre touristik, li pa enn atre de kontantman. Li enn atre, enn sign pou Allah Taala met laper dan so bann kreasion. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Premie zafer, de ti letan ki nou ena, nou sey dir li, pena azan, pena ikrama. Dimoun dres saf, imam fer takbir, atas lame parey, li lir Alham e li fer enn long tilawat. Sayyida Aisha Siddiqa radiyallahu anha dir, tilawatan tawilatan jiddan, very long, enn long tilawat li fer. Me pli long ki sa, pli long ki sa, mo abitie dikoute dan Saint-Mars pou get seval galoupe. Pli long ki sa, mo abitie dikoute pou mo get 22 dimoun diskit enn boul. Zis aster la ki mo trouv li long. Me sa, mo pe rod fer Comic Plaza sa. Pa ninport ki komik sa, hein? Comic Plaza. Donk, Soura Fatiha, enn long tilawat, roukou. Enn long roukou, pli kourt ki tilawat la selman. Toultan li pou al pli kourt. Li redrese, enn long drese, pli kourt ki roukou la. Allahu Akbar, sijda, long sijda, pli kourt ki seki avan. Li asize, li enn asize long, pli kourt ki aksion ki avan. Deziem sijda, long, pli kourt ki, mwins long ki seki avan. Li ale koumsa, li diminie koumsa. Mintnan, li fini de sijda, savedir, zeneralman, enn rakat fini la. Me isi, non. Letan li diboute, li fer enn lot tilawa. Alham, enn long soura, enn long tilawat, mwins long ki seki avan. Li vinn fasil, savedir. Roukou, long, me mwins long ki avan. Drese long, me mwins long, li ale koumsa. Li fer de sijda, la, enn inite fini la, enn rakat fini la. Savedir, enn rakat fini avek de. De soura Fatiha, de tilawat avek kat sijda. E la, li dibout pou deziem rakat, deziem rakat, deziem rakat, parey kouma premie rakat. Letan fini, lerla, li fer enn khoutba. Khoutba la, li akse prinsipalman lor ki dimoun bizin ena frayer pou dekre Allah Taala, pou pinision Allah Taala. E kan mo ena letan, mo ena lavi, mo ena lasante, mo ena lafors, mo ena larzan, mo bizin fer zefor pou mo servi tousala dan lobeisans Allah Taala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li summarize sa, li fer li vinn tipti, Li dir, sallallahu alayhi wa sallam, ni'matan, de faver Allah Ta'ala. Yaghbunu fihima, neglizan konsernan sa de faver la, kathirun minan nas, boukou dimoun. Savedir, boukou dimoun, li pa dir tou dimoun, boukou dimoun neglizan konsernan de faver ki Allah Ta'ala inn done. Lerla Rasoul sallam dir, as-sihha wal faragh. Labonn sante e letan lib. Me si mo ena bonn sante, mo bizin servi li dan lobeisans Allah Ta'ala. Ofet, dimoun, li servi so bonn sante dan dezobeisans Allah Ta'ala. Me pena okenn aksion, pena okenn parol, pena okenn ale-vini ki pase san ki Allah Ta'ala kone. Ou'nn trouv pie tamarin, ki groser li ete, ki kantite fey li ena, e kouma fey la tipti, anviron 1 santimet, e ena fey pli tipti ki sa. La, nou pran lexanp tamarin parski li pli fasil pou nou. Dan sa oter ki ete la, enn fey kase, li flote dan ler. So flote koni par Allah Ta'ala. Kot li pou al tonbe lor later, dekrete par Allah Ta'ala. Parski kot li pou tonbe la, ena bann insek ki pou servi sa kom nouritir. Sa ki adrwat, adrwat, sa ki agos, agos, sa ki omilie, omilie. Pena nanye, pena nanye ki pase. E fode pa ki ou dire mwa, krwayan, ki mo fer enn aksion ibadat. Dan sa aksion ibadat la, mo gagn tou fasilite, manze, bwar, e namaz manke. Nou redir, dan lepok Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, li tir enn larme pou ale pou lexpedision, pou al lager kont bann Bizantin, bann Romin. Dan sa ler la, Mousalman so nomb 1, Bizantin 10. 1 kont 10. Savedir, depi koumansman mem, solda, ou va dire, manke dan larme Mousalman. Solda manke. E vey sa mo la bien la. Letan larme la sorti, Omar kriye so komandan. Li pres Medina, li kriye komandan la. Komandan reponn prezan. Li dir, "Kan to pe ale la, get bien parmi to bann solda, sa ki pa fer namaz, met deor." Solda manke, sa ki pa fer namaz, met deor. Ena enn faz dan so lavi. Imam Ahmad rahimahullah, li'nn dir, si enn dimoun pa fer namaz, li pa fer namaz, ena sa, pa fer namaz ditou. Si li mor, si li mor, pa bengn li, pa met kafann ar li, pa amenn li dan masjid, pa fer namaz janaza lor li, pa anter li dan kabristan mousalman. Ena bann lezot imam inn dir, "Me kifer? Kifer to pe dir sa, Ahmad?" Li dir, "Non, be, Nabi Karim inn dir, sa ki kit namaz, li enn kafir." Lerla Imam Shafi'i rahimahullah inn dir li, "Imam, me par ki enn dimoun rant dan Islam? Li dir par la ilaha illallah. Li dir, me par ki li kit Islam?" Lerla li res trankil. Savedir, tan ki dimoun la ena la ilaha illallah, li ankor mousalman, selman li enn gran dezobeisan. Selman nou bizin rapel, Pa zis mousalman ki bizin reponn pou namaz sink fwa par zour. Kafir osi bizin reponn. Ou gagn so prev dan Soura Muddathir, kot ou trouve kafir responsab sink namaz par zour. اذكروا الله يا إخوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Salat kousouf pou soley, oubien khousouf pou lalinn, kapav fer dan masjid, kouma kapav fer dan lakaz. Ena bann dimoun res dan masjid. Dan Moris, nou ena ase sans ki masjid pa tro lwin. Me ena bann gran pei kot masjid lwin. De se fet, dimoun la, li kapav swazir pou fer namaz leklips dan so lakaz. Lerla li pou klas li pli long, diminie, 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 ziska li fer salam. Me nou fer enn ti tablo klasik pou dimoun la gagn fasilite. Si ou dir enn dimoun, li fer namaz leklips dan so lakaz, sa dimans la mem kapav. Li res swe, li pa kapav. Li pa kapav vinn namaz. Savedir, li pran sipara, sa nou pe dir pena lalwa lor la, hein. Sa nou pe dir pou donn fasilite sa. Li pran sipara Amma, Soura An-Naba, Amma Yatasaalun. Li fer Alham, li pran Amma Yatasaalun, li lir, desann Naziat, Abasa, Takwir, Infitar e Mutaffifin. Li fini Mutaffifin, li fini Mutaffifin, li fer roukou. Dan roukou, li fer anviron, li kalkil, li fer anviron 30 tasbih par la, parski so roukou pli long. On dirait lamwatie enn rakat inn ale la. Deziem mwatie, li lir Alham. Set fwa si, li koumans par Inshiqaq. Inshiqaq, li vinn ziska Balad. Inshiqaq, Buruj, Tariq, Sabbihisma, Al-Fajr, Al-Balad. Li fer roukou. Fer roukou, li diminie, met li 25 sa kou la. Li fini, li leve. Li pa ankor fini enn rakat la, hein. Li pran deziem tilawat, Alham. La, li kapav pran Ash-Shams ziska Takwir. Tukathir, Alhakumut Takathur, Alhakumut Takathur, At-Takathur. Savedir, li lir Ash-Shams, Al-Layl, Ad-Duha, Ash-Sharh, At-Tin, Iqra, Al-Qadr, Lam Yakunil, Iza Zul, Al-Adiyat, Al-Qari'a, At-Takathur. Li fer roukou. Fer roukou, li fer de sijda, li deboute. La, li pran Wal Asr, li ale ziska Nas, li terminn namaz la. Selman li pou realize dimoun la, ki sa namaz ki li fer la, li enn namaz ki, on dirait, li pou santi batri so iman, batri so iman, batri so iman, inn gagn enn charge ki li pa'nn gagn avan. Parski tilawat la rekomande long. Sa, andeor kapav dir long, Nabi Karim dir trwa sipara dan enn rakat. La, nou pe dir enn sipara dan, wi, kat kout lir. Bon, kote Nabi Karim, li ankor kourt, me kote pou nou, li ase avanse. Nou dimann Allah Taala dwa ki li gid nou lor sime drwat, li protez nou kont bann inovasion. Inovasion, se enn kiksoz ki pena dan din. Dimoun met li dan din, e zot dir bizin fer sa. Al-bid'a huwa ma laysa min ad-din, wa yadda'i sahibuha annaha min ad-din bid-darura. E sela kan li lor sa fanatism la, li pou dir bann ki pa fer kouma li, bann jahannami. Me si ou dir enn dimoun kafir, alor ki li pa kafir, sa koufr la tom lor ou. Si ou dir enn dimoun kafir, alor ki li pa kafir, sa infidelite la tom lor ou. E nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont imoralite, kont dezobeisans, e li met nou parmi bann ki, dan Rabiul Awwal, kouma dan 11 lezot mwa ki ena, ziska ki nou mor, nou ogmant daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki ogmant daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par lord Allah, zot gagn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou fer shafaat pou zot. Get bien kot bann kiksoz ki pli inportan ete, hein. E nou dimann Allah Taala dwa ki li fer nou mor dan Islam, ki li protez nou kont pinision dan kabar, ki li pardonn nou nou bann pese e li sanz nou bann pese an bonn aksion, e li akord nou Jannat al-Firdaus. Nou dimann al-Firdaus parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou dimann al-Firdaus. E pou nou Nabi, e pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-Wasila, pwin pli ot, pli onorab dan Jannat, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne, li'nn dir dimann sa pou li, nou pe dimann sa pou li. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.